Khuazaram ka ummi Chinmi dihlak CNC in nan kut kan tlaih hna. Tuten ah hin Laimi chungin kan nu bik pakhat a simi le Australia ram chungah kan i ngeihchun kan nu bik a simi Sayamah Bawi Cin tonbiaruahnak chikkhat te kan van nei ta lai i a lungsau tein rak in ngaih dingah khan kan sawm hna. Hi bantukin caan na kan pek caah CNC min in kan i lawm tuk ti kha chim ka duh. I caan karlak te a si caah a si bantukin caan tampi hmang loin tawifiang tein tuten CCCA kan civuipi a voi hnihnak he pehtlai in an hmuh ning le na ruah ning te kha zeimaw te khal ding si ko caah khan lungsau tein bia na kan ruahnak zong kan nawl fawn. Le kan bia kal ko colh ko si law a pakhatnak bik ah Laitlang zongah kaa dangdang zongah civui tampi na hmang cang i tutan a voi hnihnak CCCA civuipi na hmuh ning tawifiang na van kan chim tawn kan duh ko. A dang civui he a dang he civui hlan ah te kanmah civui kong hi tlawmpal chim ka duh cu CCCA a vui khatnak kan tuahmi le mu atu CCA a vui hnihnak kan tuahmi hi tampi aa dang. I kaa lawm ngaite, kaa lungtling ngaite. Ka ruahnak in tampi ṭha deuh. Khi zei kan ti lai. Ṭamhnak lei ah maw an tuah dan te hna zong khi khi Mirang nih creative idea an ti ti. Mah hawi nih tuah bangmi bangmi ah tlang hei tar i te pangpar hei ṭamh hei bantuk lawng kan hei tuah te tu cu anmah Lainu zung tete he maw tuah bal lomi te hin tuah cah khin ka lawmh ngai hna tuahtu pawl mu cun an kan don caan hei ti bantuk te hna lawng te cun a hlan he cun tampi aa dang a ṭha ngaingai kaa lungkuai ngaingai cun donnak hei ti bantuk te zong a ṭha ngai te kaa lungkuai ngai cun chim zong cu kan philh pah ve. Si a kan lawm. A si ahcun teh tutan cu ṭha tein a hei ti ko va si kaw. Hmailei ah zeitin thla tuah hna seh tiah nangmah na hei ruah ning kum thong kum 18 zong phat ah tuah ṭhan ding a si tikah khan hmailei kan kal lengmang ding caan lam chun chung na hmuh ning siseh cun a luan ciami ah CCOA civui kan tuah cun CCC a voikhat kan tuah cang i atu a voithumnak ah kan tla i hi chung hin na hmuh ning le Lai lei civui kan hman ning ti bantuk ai dannak te le hi zawn ah hin ti deuh siseh ti bantuk in hmailei ca zong na ruah chihmi kha tlawmpal in na kan chim kho lai maw? Na ka halmi khi a dihlak zong ka chim kho men lai lo. I Lai lei zong a si ah mu, cun ramdang civui ka va zawhmi zong a si ah ti. Cun ka zong nih atu zong ah hin zeidah a si kan ti si cun inn va ṭin ṭhan lengmang khi a har tuk. Inn ṭin ṭhan khi a har tuk i mah cucun hmailei cu kanmah zong hi kan WAC kan hei tuah te Pathian zaangfahnak in Pathian hnatlak cun kan hei tuah khawh tikah ti. Zingka hi pahlei khat hrawng khin rawl ei cia dih in mu rawl ei cia dih te khin hun i thawh usih. Mah cun zinglei pum le cun zanlei hui hnihnak pum te khi khi nah zicheu hrawng hrawng mu mah hrawng lawng khi hun um selaw zun chuak mi hun zun ta ti han mi hun vei ta ti i suksak nan tim te zong kha he ei ta ko nai cheu sungah ngah ko cu mah kha khan aho man ka ṭin hau te thawng ṭha tin than a pum kan peh colh lai ti selaw a vui hnihnak pum khin ti tampi a sung sai deuh lai te ka zumh. Mah kha si mah kha si a dang kan kalnak ah hin ramdang ka kalnak ah hin zanriah zong khi mah hohmanh ṭin ti lo khin zingka khin khi peh te khin an tuahmi khi ka hmuh mi khi khi si mah kha mi kha a hramthawk a dongh tiang an um. Mah kha khi cun Hakha lai te kan tuah zong ah khan zanriah kan pek hna cun ṭin ti lai kan ti te. Mah ti khan mi hi ṭin hna si ti kan duh si cun rawl kha ṭha tein tuaktan hau. Zinglei tu kha thaitawi inn ah tlun inn ah ei seh. Te cun chun pum tu kha te khi a dang pum kha mu pum pathum kha i pe seh ṭin ti hlah seh. Mah kha kha tikah khan motor parking ṭuanvo a ngeimi zong khan buai ti lai lo. Uikhat an phaknak khan a dih cang. Cun zeitin a um ti cun vai inn ngeitu pawl nih khan rawl chuan hau. Khual ca khan mu zei si man ah rawl chuan hau tikah an i pum kho huaha ti lo. Cun khual zong nih ṭha tein ei khawh huaha lo tikhin a karlak ah khan vai van deuh rua ka ti. Hi hmailei ah cun kan i pehzar ṭha. Cu atu nai ah khan chim ka hun philhmi cu a cheukhat Facebook te hna ah a ṭial. Australia nih an tuah an civui ṭha ngai an ti. I mah khakha. Ya singan te praise and worship khan te mah kha an tlau tuk an thiam tuk kan ti nga ti mipi nih an zul kho hna lo ti si. Zulh khawh awk kha har tuk. Cun project tha tha lo tikah khan hla kha pakhat hmanh kan nih pawl nih khan kan thiam ti lo. Nan caam chung nan thiam ti lai kan ti. Hla bia le khat hmanh kan hmu lo. Catlap tete kan phawt. Nan kut i tlai in kan ti khut ka le kan rel ti lai. Mah kha har ngai te. Vaya zalong tein kan duh na hla kan sak kho ti si cu. Si si si. Zalong ca along ko nga te a ca ka kan hmu kho ti lo. Ti lo sak awk ti lo. Sak awk kan ti lo. Atu hi i ṭin pian kan ti. Ṭin pi awk ka khom le. Si a cuti si ahcun kan TV kong pe ta tu si si law nangmah kong bantuk a si si law Laimi cheukhat nih ka hin nu dirhmun le pa dirhmun thleidan ngai bantuk kan um lengmang rih i cu chung kan nu le tampi zeimaw nan van cawlcanghnak van hmuh a si. Cu lakah Sama Bawi Cin cu human right nakin women right uar deuh an ti. Le cucu a si maw? Cu zeiruang ah thla tuk cun nu hna i nan covo nan dirhmun nan sining cu cu tluk lawmmam cun tha na pek na ṭanh i zei kan ti la cuti nan nan cir thlir cawi na duh kan ti lai maw fawinak cun cucu a ruang. Ma cu woman right le human right timi kha cu human right timi kha a dirpi mi cu woman right cu a dirpi lai ti ka zumh. I atu hiti kan hawile ka zoh hna zongah human right ti hi a ti deuhmi tam deuh nih cun te women right timi kha an kan dirpi ngai. Keimah zong khi tha pek ngai. Caan caan cun mah khakha human right timi zong kha tlawmpal thleidannak zong kan neih ṭhiamṭhiam. Kan hmuh. Mah khakha si. Atu zong ah khin atu zong ah ka thiammi khi zeihmanh um lo. Ka tuah khawhmi zong um lai lo. Hiti hi nu ca hiti ka chimmi hi zoh tikah hin ti nu na pa thleidannak cu a fak ngaingai. Khi si kanmah hi Kawl cozah nih Tainginta pawl a kan tlaih a kan thleidan tikah mu kan i kan ngaihchia ngai cu kan kan i fahsak tuk cu. Asinain kanmah Laimi kha dawkaw mah kha kha Kawl cozah thinlung put kha dawkaw Jesuh Khrih thinlung put kha lak lo in te mah kan huat tukmi thinlung put kha kanmah tu nih kan ngeih ṭhan cu mi thleidan kan hmang ṭhan cu ka chim duh na ta Bawi Jesuh Khrih thleidannak ngei lo nu le pa thleidannak a ngei lo ahohmanh hlawhhlang nu zong kha a dawt ko timi sual sual lio an tlaihmi zong kha a ngaihthiam ko cu i vai women right kan ti tikah te nu lei a dirpi tu khi ti hmasa bik hi Bawi Jesuh Khrih sin ti feminist theologian pawl nih cu a hmasa bik feminist te cu Jesuh Khrih sin ti mah kha si minung dawt taktak ti hin cun nu hi rak dawt lo awk hi ṭha lo atu zong ah kan conference ah kan zoh tikah vui nga kan i pum i vui khat pum ah khin ka rel i miti hramthawk thlacam thawhlawm te zapi ca thlacam ma cucun thluachuah petu chairman phungchimtu paruk lengmang na caan an hman. Me khi ui nga kan i pum i paruk cun a si lo ui nga kan i pum i minung paruk cun zeizat 30 30 chungah khin nu pahnih lawng caan kan hmang. Cucu nang ta zeitin na ruah? Le nu pahnih lawng caan kan hmang i zanlei sang kha nu nu caan hman sin te. Te tu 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 le kan i pum kha mu. Ah cu ṭha nu caan hman si. Nu caan hman sin ti nu bu caan hman sin ti ka hun zoh tikah cun te minung paruk caan a hmangmi ah dawkaw chairman ṭuanmi le keimah phungchimtu lawng nu kan si cu. Dang pali kha pa an si cu. Nu caan bak zong ah khan pa nih nan Sie. Kha hei ruat ko. Ui nga kan i pum i vui li chungah nu i khat hmanh kan i tel lo. Te nu thlacam kan thiam ve lo ma. Na mei mah kha si. Zei ruangah dah nu kong hi ka chim lengmang ka ti si cun te pa pawl tei duhnak si hrim lo. Pa hi ka mi zong nih ka ti nangmah hi zeitin na si nu rai nu rai te na au i na va vial na upat ngai an ka ti. Vale cu kan upat hna ding si. Vale zong nih nupi cu nan kan upat ding si ko. Pakhat le pakhat kan i daw ti kan i upat ding si. Upat lonak um lo. Kan vale kan upat hna ding hrim si. I asinain kan i thlau tukmi kan i thleidannak cu Pathian nih thluachuah a kan pekmi hi nu zei kan ti lai kawl kan hlan cun a lui tung sa kan tuah si. Nu le pa cu Pathian nih aa tluk tein a kan sermi kan si. Thluachuah a kan pek ṭimi kan si. Mah tikah khan pa zong nih nu pawl kha thleidan tuk kha ti. Cu pastor ka si caah mu. Te Roma ngan pakhat hlei kua pakul kan zoh cun Pathian nih a sermi a sermi thil chungah hin a duhnak kha a phuang ko te. Sinain cu minung nih te kan i theihter lo e ti aa theihter lomi a donghnak bik ah khin an i silhnalh kho lai lo ti. Silhnalh timi cu Pathian hmai kan i phisin kho lai lo ti. Chim duhnak cu nu le pa hi ti Pathian nih aa tluk tein a kan ser. Cheukhat nih cun nu kan fim, pa kan fim dah nu cu nan fim lo an ti. Asinain ṭha tein research a tuahmi nih hin nu le pa hi IQ le thluak lei in aa tluk bak ti si. Cucu khoika dah kan hmuh khawh ti cu Kawlram chungah. Kawlram chungah khin sibawi le engineer pawl ti line khi mu. Me khi khi nu le pa an dan cu an i dan thleidan. Zeiruang dan thleidan ti cun hmak a sang lawng ten an lak si cun nu lawng te si ding an si. Nu nu an rak thiam deuh nak si. Nu nu kha an thiam deuh ka ti duhnak si lai lo. An thluak cu aa khat. Nan an i zuam deuh. Mah tikah nu lawng te khan nu lawng te kha maw si ding khan si. Mah ti zet nan tuah cu cun nu ca kha hmak a sang deuh cu pa ca kha a niam deuh. Hmak khai khat ci seh nu lawng te nu tam deuh an si lai mu nu lawng te si lai ka pat sual lai. Mah ka si thluak lei am ti khan kan si. I kai chim tu cu Pathian nih a kan sermi kan kan i tluk tuk ko. Hi mah kha Pathian nih a kan ser ko mi ka ti a thluachuah a kan pek i amah ca zong ah sunparnak zong zong ah ṭuan cio cio hna seh tiah kan duhmi kha pa pawl nih an kan ṭuanter duh lomi kha mu cun pa kha zapi in si hrimhrim lo bia nang cu hi bantukin ten te ṭha tein zei kan ti lai bia zong na hi ka ruah na hi kal cheukhat pa pawl zong tha kan pe mi tampi siante ni zong thawngṭha ka chim tikah cheukhat cun hei nuam ngai a cheukhat cu tlawmpal nu le pa tluknak kong kan chim cun a mai chia pa mi cu bang ka si mah cun pa ca zong ah ṭha lo nu zong hi ka chim kan chim tikah hin ti nu hi forh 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 si lo nu hi kanmah zong hi kawl ka han chan cu a chawng kan phu tu va le motor mong cit aa rit sawsawh mi zong kan tampi. Nai America na ka tlawng, America na ka tlawng ma cun vai nih vanlawng sernak ah te Reverend Dr. Hai Vung Lian nih a ka siak tuk a ka ti. Vanlawng ser ka mah tuk cun ka hi vai thang lo nain tin mah ka hun kal lio i ka thinlung hun ka lak tuk mi thil pakhat um. Ma cu si kan ti cun Ralpi ti khat pahnih lio i ti ral a dohmi ah khin dawkaw ti nu an rak i tel cang cu. Mah cu vanlawng an mawng. Mah lio khan American pawl kha vanlawng an mawng cang. Mah cu kannih tu atu ah Lainu nih motor mawng thiam ding kan i kan i ruah lomi te hna zong hi ti a poi tuk ka ti. Mah cun mi kan i bochan chung paoh kanmah tein kan tuah kho lo paoh cun te kan ṭhangcho kho lai lo cu. Cu Pathian nih a duhmi si lo i Pathian nih thluachuah kan pek cio cio. Te tangka thongkhat thonghnih thongnga a pek hna khin a kan pekmi kan pahrang cio mu kan sining cio kha ṭhanchoter kha kan rian si. Kha Genesis chung zong ṭhiamṭhiam mu a sermi thil vialte kilkawi dingah kan a kan fialmi kan si. Uk dingah a ti ngai ten uk timi khi Bible thiam nih an hun kher lai tikah a uk i kawlralkap cozah bantuk in uk uk khi rak si lo. Zohkhenh kilven khi rak si. Zohkhenh kilven khi rak si. Mah khi si. Si cuti si ahcun nu hna dirhmun ka cawisan sersiam nan duh ruang si ko si ko. Atu ah hin Lainu cawlcanghnak te zong a um pah thluahmah cang si i cu chungah cun tampi a lut i cawlcangmi ah khan a kan nu pakhat a si bantukin zei bantuk hmunhma hna ah dah nai tel tum i zei bantuk cawlcanghnak hna kan Lainu hna nih hin nan neih i cu chungah cun zei bantuk zawn ah khan dah thla na vai tel hna timi pawl kha na kan chim kho lai maw? Oh, kaa telnak te. Kaa telnak hi mah cu tluk pi zong cu kan ṭuan kho rih lo nain tete kum kum thong hnih le kum sarih lio hin Vai nu hi pariat hrawng hi meeting kan tuah bal. Kan tong bal i ah matin cun Lainu pawl hi kan Laipa he kan zoh tik zongah kan kan niam. Ramdang nu he kan i cuai chunh tik zongah te kan niam mah caah cun a zei si man pakhat khat cu kan tuah hau timi kha kan nok te. I a hmasa bik ah zei si man ah nu thapeknak, nu ralrin peknak, nu zei paoh mu ramkip ah tu ah hin kan phanh tikah hin zei si man ah ramdang kan phan ti Mirang ca zong kan rel kho ṭhiam lo cu mah kha si. Cun ram chungah cun tindan te hna aa tuah lengmang cu mu nu tindan. Atu VCBC a nganmi hmanh nih nu tindan nan tuah bal lo cu. Oh, mah tuk si caah hin zei si hmanh ah Minung pakhat nih hmun kip phanh har tuk. Cauk khi hmasa bik ah kan chuah lai ti kan rak tim. Nu cu kan rian tam tuk i ti rawl chuan pah le fa ngei pah si tikah khan a kong tampi ruangah kan rak tuah kho lo. Kum thawk ni le kum hra kan thawk ṭhan i ti. Atu khi Chin Women International magazine kan ti a vui hnih tiang kan chuah cang kha. Oh, na Hakha zong khan. Hakha kha vui hnihnak kan chuah. Magazine kan chuah vui hnih. Oh, a vui hnihnak kan hun chuah khan Chin oh makhan si ti makhan kan hun tuah i makhan Canada i mu Siama Sui Chin kha. Oh, kan CNF zong ah um kha. Ma khan a zei si mana a Pathian nih hin nu hi ti zei kan ti lai dai tein um ti hna hlah seh tiah mu a kan ti duh caah si lai ka ti. Voikhat kha ka hun chawnh tikah khan CNF kei kha GCCF in Laitlang ka tlung hni. Kha zeidah Lainu ca ka tuah zeidah ka tuah pa ka ti. Ani CNF in meeting ka nei ve ti cu. Mah khan am ti cun kan ti mah kha tonnak ti kan tuah i ti. Mah khan Hakha khan minung 170 leng hrawng kan si. Hakha Khrihfabu Khrihfabu mu bu kip dihlak kha an kan sawm dih hna i ti minung 170 leng hruaitu pawl an ra i kan conference tuan an duh ma kan ti kan duh an ti. Mah khan kum thong hi le kum 14 November thla khan Chin Women Conference kan ti. I mah nih khan tu kha Chin Women International Mission timi kha mah kha a hun chuahter an ti lai cu te. Mah kha si. I mah khan khan kum thong le kum hra khan Global Chin Christian Fellowship ah khan Women Director si te. Nai te khan mah cu Chin Women International Mission ah cun President an si ti. Zeizong hi kan ṭuan manh rih lo. Pastor pa ṭuan bu cun maw atu kha mah kha si. Kan i lawm. Atu bantukin kan Lainu dirhmun in Chin Women International, International zongah president a si. Cun GCC zongah cu bantuk director ṭhiamṭhiam. Cun tutan zongah kan theihmi cu CCCA Women Department ah director a si ti zong kan theih ṭhan i kan zong kan i lawm ngaingai. Hi bantukin kan nu le pakhat dirhmun in dirhmun sang kha ti ko si lo. Zeicahtiah hruaitu dirhmun an dir khawhmi kha a lawm kan i lawmhpi ti zong chim kan duh i tutan i CCCA Women Department director na van si tikah hin Australia Lai nu vialte hna caah zei bantuk chunmang dah na manh i zeitin kal usih ti na duhmi tawifiang tein na kan chim kho hnga maw? Vai hi nu hi kan biapi tuk. Nu hi kan biapi tuk i kei nih ka duhnak kan cun nu kan damnak te te nu pumpak pakhat mu nu hringtu nu tikah mah kha a biapi bik cu nu hringtu nu pawl kan dam kan ṭhanchonak hin kan kan innchungkhar hi dam in ṭhangcho sehlaw te kan Khrihfabu hi dam in ṭhangcho sehlaw kan miphunpi tiang khi dam in ṭhangcho seh ti khi kan duh. Hi hringtu nu a simi nih innchungkhar nu a simi nih kan dam lo ahcun kan ṭhancho lo ahcun ti kan damnak le kan ṭhanchonak innchungkhar kha tam tuk khi a va don. Innchungkhar a donh ahcun a dang kha cu aa pehtlai ding khi si cang. Mah cun nu pawl hi an biapi tuk. Kan biapi tuk i mah cun nu pawl pakhat cio te dam in ṭhanchonak ding hi. A si ah teh Pathian nih an zaangfah i ramchung ramleng zongah rian tampi na kan ṭuanpiak cang i khual zong na tlawng i Laimi chim lo miphun dang nu tampi zong na va hmuh hna. Hi kha cu va chia ko si law Australia zong ah vei ah na rat ve tikah Australia Laimi lakah Lainu hna kan dirhmun tampi na kan hmuh cang i Australia Laimi Lainu hna nih kan dirhmun hi nangmah nih na hmuh ning a si. Lainu hna i Australia Lainu kan nu le hna i an derthawmnak Kawlholh hi hlan lam ah kawl selaw ani chet kan ti lai cu an ani chet kan ani chet kan ti an ruahmi kan derthawmnak bik hi zawn te hi cu hiti kan tuah ṭha ti na hmuhmi na kan chim kho lam zei kan hmuh ning an si. Mah so chim zong cu kan i thiam hama. Vai hi nu pawl hi te zei kan ti lai. Mah bantuk khi kan i tel bal lo ti khin mu a har ngai te. Mah khi si. Asinain te nu dawtnak hi an rak ngei ngai. Nu dawtnak an ngei. I hruaitu ṭha tu khi kan rak ngeih lo caah khin rak si. Mi khi si caan hun pek i ṭha tein hun chim cun ti khi zei kan ti lai kan dam lai kan ṭhangcho ngaingai lai ti khin ka ruah. Ni pakhat nih ti kan hmuh chawnh tikah khin maw a cheukhat pawl khi an thau ngai te a kan hruai u ti bantuk maw mah bantuk khin an ti. Zeitin hmailei ah khin tampi rian kan ṭuan khawh lai ti khin ruahchannak cu ka ngei. Na duhmi A si ah teh tutan ah hin zei khan in thlatu women director na van si le cangka cu caan zong rih lo caah khan na ti bantukin zeimawzat tete kha kan nu le nan hmu tong si kaw hi nu rianṭuannak pehtlai director pakhat na si bantukin ṭha te kan chawnhbiak ko si ahcun kan ṭha te kan i funtom kho ko lai. Siloah kaw holh ṭheo cu hmang ko silaw kan i sizung kho ko lai i rian kan ṭuan ṭi kho ko lai ti na ruat maw? Ka ruah, ka ruah, ka ruah i atu zong cu te vai kha ni zan zong kha ṭha tein kan ṭhu kan i ruah hna. Cun atu cu a dih a va dih lai mu tonnak caan zong kha um ti lo. Atu hmanh hi ton ka duh ngai hna. Tu zan nan tang nang ma ti zong ka ruat. Poinak cu kan ṭin tikah khan te aa lak lo ngai. Asinain tein atu cu internet chan si ti mah khan pehtlaih khawh a si. Ka ruah ko. Cun tindan zong mu kha kan tuah kho cang lai. Atu ka chim bantuk khan a cheukhat nih cun tindan kan sawm ko Brisbane. Brisbane na ke mu fate sinan tin tian ṭhawng ngai cu mah ah kan kal i ṭha ngai. Mah bantuk khan kan hung tuah lai i Macun a hmasa kan i hngalh zong hau kanmah le kanmah zong kan i hngalh hau. Macun nu zong ah hin te a thawngṭha chim thiamthiam zong an tampi. Nu hi Pathian cu a pekmi anmah le pahrang cio in a ti a thiammi an tampi. Mah kha an tampi mah a tampi mi te kha kha kan i tong hna lai te khi hei hri aw tu men khi ka si ko lai ke cu mah kha kan hun hri aw hna lai kan tong hna lai te mah khan zei kan ti lai thil ṭha tampi chuak lai ti khi ruahchannak ka nei. Si kan lawm. Si ahcun pastor zong na si i nu zong na si fawn i nu kong tampi na theih Khrihfabu chungah hin Khrihfabu kip dirhmun zoh tikah rawl rawl chamnak priority an nei dih. Khi bantuk caan paohpaoh ah khin nu rian a chiah deuh ah bantuk na lo. Nu rian si ti cu kan ti lo na nain thlacammi paohpaoh hi nu lengmang an si tikah hi bantuk hna hi a kan ti deuh awk a si ko. Kan nu kan si le thlacam tel ah kan tel lo ti tuk man na hmuh maw asiloah hi cu nu rian thiam lo kan pa le hna tel ve ding hrimhrim si ti maw na muh mi khi kong ti khan na hmuh ning zeital um maw? Mah cu laka hal ka lung ngai te Hakha zong ah HBA zong ah khan te hruaitu pawl mu an auh hna i maka kei nih ka va sok ve hna zi pakhat tein caan nan ka pe kho ma zong ka va ti hna i kan mah kha ni kum ah khan kum hmasa khan si ka ti. I mah kha a poi ngai na ka halmi kha ka lung ngai te. Atu hi zeiruang dah hruaitu ah nu hi an kan chiah duh lo kan ti sun ti Timote cakuat kha nu pawl cu dai tein um u te na ti mah khan pa kha zei na ti pa pawl kal u thlacam u ti bak khi si te nu pawl cu dai tein in chung u ti bak khi si mah kha pa pawl nih khan hruaitu pawl nih an i lak mi si nu cu hruaitu ding an si lo ti kha si te a kha sin a ṭha nu hruaitu ding si cun san ma ta thla va cam u ti an cam phun ma an cam phun tuk lo kha te lei Pathian bia si nu hruaitu ding ah kan pawl cu ko ta te an hei te an hei duh lo thla cam u ti vial le an hei duh fawn lo atu nak na khan na theih mi ka si ko mah ca cu Laimi Khrihfabu chungah hin Nu nih thla kan cam cu mu, pa thla an cam ti lo. A kan hruaitu le anmah an si. Mah cu kan Khrihfabu ah aa ṭhim khun rua ka ti. Khrihfabu dam kho ti lo ti lai cu. Dam kho ti lo. Cun minung hi kanmah lawng zei ti hmanh si kho mi kan thlacam kan hau. Pathian bia hau. Bible ca kan rel hau. Thla kan cam lengmang hau. Nifatin te kan nunnak ah breakfast mu na mara holh hi thlan zingka kan ei cu mu chun ah kan ei cu mu zan zai kan ei cu mu khi bantukin kan pum ca kan ei hauh bantukin kan thlarau nunnak ah hin Bible ca ni fatin kan rel hau thla hi kan cam hau cucu a cam lomi le a rel lomi an kan hruai tikah hin a poi tuk cang cu poi tuk cang. Cucaah cun nu lawng rin loin kan pa an kan hruaitu hrimhrim khi an cam tuk hau. Kan lawm tuk siseh. Cun Pakhat te atu ah na theih ko i nu zong si fawn caah nu hi thil thum a duhmi nan si. Pa nakin a si phung a si ko si ko seh. I tutan ah hal kan duhmi cu a ramleng ah kan chuakmi ruangah tampi kan Lai thil thil ṭhaṭha an ser i ramleng ah Lai thil in pawcawmnak tampi a chuahmi hi thil ṭha tuk a si. I aa theih tawnmi ahcun ramleng nih thil an cah tuk ruangah thil man a kai dih ti si. A si zong awk a si ko. I Australia ram si zongah ramleng dangdang te kan Laimi hna an dirhmun zoh tikah an thilpuan ahcun kan ṭhangcho ngaingai. A si awk zong si ko. I khatlei ah zeimaw nih an timi cu ziah na tung fafa nih hi tluk in thilpuan an duh hnga? Cun a cheu cu hika Australia hna an chim ṭheumi cu a fanu nakin a nu thilpuan ṭha deuh ti hna kha ra cang. Cucaah cun nu cu ziah nungak pe si cu thuam si ca a nungak le cu thuam ding si. Nu cu thuam thil he a nung a cawlcang mi si a duhmi an si caah asinain ziah tluk in nutung nih thil thuam an duh ti hna kha ra ṭheo kan pa le sinin cu bantuk kong ah nang nih teh a si awk pe si cu ziah nu pe si cu kan thuam lai teh kan i ṭap kan i muih lai teh na ti maw zeitin na kan hmuh ning cu bantuk kan pale nih nih chuak capo bantuk an simi te cu teh a dik na ti maw zeitin na hmuh ning kan thil thuam kong ah. Oh, ma cu cu na biahal ka sa pai. Ka ka hun ka hun bai lai te. Mai se thil thuam kong ha pehtlai hin te minung cu thil dawh deuh kan hruk cu dawh zong kan i dawh deuh taktak cu te. Mah ti thil puan cu a herh ko. Asinain a hleihluak tuk kha cu keimah ka hmuh ning ahcun te zong ka palh men lai midang sin kei nih ka ruah ning cun a hleihluak tuk cun kan i sak ding ti rua lo ti ka ruah. Nutung lawng hmanh si lo ngaknu zong mu. Mah kha si atu Chin Women International Mission kan hmu dih zong hi tu kan tuah hnik i mah zong hi zeidah a si ti si cun atu hin caan ngei ning law ti inn khat hnu inn khat hmanh in kal i hi zei kan ti lai nu pawl hi a nawl kin va nawl hmanh hna ning law ka duh. Ne ca ka ti si cun a cheukhat hi phanah ti phanah hoi i khi phanah dawr a lomi zong um cu kan ngeihmi khi mu. Innchung pakhat nih ngeihmi te. Innchung ah mu minung pakhat nih a ngeihmi ma si lo le an chungkhar khar ngeihmi si ka thei lo mu. Cun salim bag kan ti lai cu mah zong khi dawr khi te hna a lomi kan um cu mah khi khi si cun thil zong cu mah cu si. Tikah hin vai kha makhat hi ṭhat kha ṭha tuk ko vai ko hi asinain tin a ummi cu Australia ram ṭha bantuk hin kan ram khi Chin ram khi mu hei ṭha cang selaw kan i thuam ding si ko te ka ruah. Asinain tin Laimi kha kan har tuk rih chia tuk si. Naite ah ka tlun lio ah khan a hlan ah ka dawmi te siangpahrang ka chim lo kha rak tlawng seh ka ti ka ca rak tlawng cu phanah a ngei lo. Phanah a ngei lo. A fa phanah aa hlannak kong ah ka chim cu ka ngaih chung chia dih. Ni ni le puan awk ṭha ten nei lo. Kha bantuk phanah le te khuasik caan te ka den zong den awk a ngei lomi Lai nu an rak um lio. Phanah zong ṭha ten den awk a ngei lomi, angkilum zong ṭha ten hruk awk a ngei lomi Lai nu an tampi lio le an dam lio lio caan ah sibawi sin i piahnak tangka zong an neih lo i ti. An ngandamnak ca ding i a zawh hnga ding in ei awk zong an neih lo lio ah ti kan thil ṭhat tuk mi cu thil kan duh tuk sual a si ahcun Pathian hna kan tla sual lo ti kha Pathian nih ramdang ah kan chiahmi hi ti Pathian nih ramdang ah kan chiahmi hi zumtu kan si hi kanmah ca lawngah nun cu ding cun a si lai tiah ka zum lo. Nithai tuzaan le zong ka thawngṭha ka chimmi te Esther kong Mordecai nih Esther a timi kong siangpahrang inn ah ka ummi ka luat lai te i ruat hlah ti. Judah mi hna khamhnak ca ding ah cun hmun dang zong in a ra ko lai ti. Mah lio caan hin nang dai tein na um i harnak kan ton lio i dai tein na um ahcun nangmah le na pa innchungkhar ah nan thi ko lai ti. Cun Laimi ah har men tampi, Delhi ah har men tampi, Malaysia ah har men tampi. Cun ram ṭha kan um ko ti zong kan pawngkam ah har ti zong an um ve cu. Bantuk a har tuk mi an um lio la caan ah ti kan nih nih zawn ruat lo in kanmah zawn lawng kan i ruah cun kan thi sual lai. Mah zawn lawng ruat in ka mu mah kha kha si. Hi kei hi mati ka met in ka nu nih a ka cawnpiak mi um. Ka nu hi vai si khi tleicia siamah ci an ti te siamah sui thluai ding si. Ka nu nih ka met tein a timi cu nubawi thil ṭha na duh lai lo ka ti. Sui le ngun zong na duh lai lo. Fimnak cu na duh lai a ka ti. Fimnak hi degree cu hei ngei pah te ka nu nih a duh a ka duh piak zat khan cu fimnak hi ka duh lem lo ka duh lo ca khi thiam tuk seh tiah ka duh ngai te ka thiam lem lo. Dawh te cu kan i thuam ding si ko. Mah hi vai nih lai te conference kan tuah mu Hakha nu Hakha Bukip Fund nu bu nih laksawng pekmi si. Ni sia design hi biabiak nih a tuahmi si te atu lio a thar an tuahmi si hi a man fawi a si. Lai thil kan i hruk zong ah man fawi deuh hruk khi ka duh ngai te. Cun keimah hi mi hmai ka dir tikah te man fak tuk mi hruk ka duh lo. Cucaah cun aa hruk kho lomi zong an um lai. Cun an i cawn sual lai ti zong khi ka duh lo. Mi nih laksawng hi ka pek hna cu keimah nih cun a niam bikmi te khi kaa cawk. Cun Korin kuat nih a ngan pali a hme 16 in 18 khi Bible siang a kaitertu si. Zumhnak in nun tiah aa ṭial i a timi cu Paul nih hei si caan pe kan lung zeitik hmanh dongh bal lo cu ti. Harnak ton tik zong zeitik hmanh ka lung dong bal lo a ti. Lenglei sinak nih khat hnu khat zor hmanh nung chunglei sinak. Kan i kan i tinhmi cu a ti hmuh khawhmi ti hmuh khawhmi pawl a hmun lomi thil hi si lo ai ti. Hmuh khawh lomi zungzal a hmun kan i tinhmi si ti. Mah nih hin tampi tha ka pek. Kan hei kan nak pai caan caan ahcun tumbul rang te na hika ton ka ti. Si ka lawm tuk. A si caan zong kan nei lo caah khan atu hi a kan zohtu hi Laimi kan nu tam kan nu le kan pa tam zong um lai caah a hlei khun in Lainu kan nu le hna sinah biacah tawi tein va kan cah ta law cun kan biaruah kan dong ta te lai. Vai si nu pawl hi Pathian nih hin ti pa he thleidannak zeihmanh ngei lo in a kan sermi kan si. Timi kha mu Bible ca kan chim cu kan i zumtu kan si ca ti mah kha Genesis a ngan pahnih chungah khin bawmtu men men ti rak i ser. Asinain tein Pathian muisam keng ser kan simi khi Genesis a ngan pakhatnak pakhat a me 26 28 ah kan hmuh khawh mi khi kan si. Pathian nih aa tluk tein a kan sermi kan si. Aa tluk tein thluachuah pekmi kan si. Amah muisam keng kan si timi kha kan theih i ti. Cun kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih a thisen mu aa tluk tein pa he aa tluk tein khamhmi kan si. Ṭuanvo kan nei ve. Ṭuanvo kan nei ve. Khi ti um sawsawh dingmi te kha a si lo. Mah cun thachiat lo tein mu khi pa nih an si khawhmi kha kan si kho ve lai timi kha mah kha i zuam ding kha le Pathian sunparnak langh ding kha mu mah kha kha ca ka ngei nganmi a si. Pathian pakhatnak ah chia i te Pathian nih dang kha cu pek thluahmah ko hna lai. A si kan lawm tuk. Caan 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 na kan pek i kan lawm. Pathian a rian na ṭuanmi Bawipa nih thluachuah pe ko seh ti zong kha CNC nih a chim kan duh ve mi si. Cucun tla ta kan lawm tuk. CNC kan lawm tuk. CNC tu tu tutan bantukin kan nu bik pakhat a simi he bia kan ruahnak ah kan bia na kan ngaihpiakmi kan lawm. Ti kha dawhnak bia chim kan duhmi a si.